Sonjali Englengpi, aphrangsi birta anghumpi arju-ik tha. Fisheries Department pen pini kethom constituency aphan akejoi pen lang-ok aso keron. Hospital mate se kachelang ahem panungkuksi pharmacy along ning kachethepo ajoine se kachelang ajok kesung tongset. KFA asong pen pherangke amei kangni. Lumbajong Development Block pen kedeng slab culvert atangka pa-ikdet aphi ta kam patangtedet. Puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Fishery Department pen lang-ok asomar keron amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman pen chetongdunsi CEM Tuliram Ronghang arideng pen lang-ok aso kepajirpon. Karbi Anglong Autonomous Council along kedo Fishery Department pen pini lang-ok aso keron amei kangnipon. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman pen chetongdun lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC, Municipal Board Chairman, rat kro pen danglok VDC Chairman atum chetongdunsi pini kethom constituency Dhansiri, Lumbajong, Singhason arat aphan lakh isi sose lang-ok aso akejoi pen kapajirpon. Sion Phangcho inut mistri klem abangphu, menmen avam so-ongpo ajoine, Jirikindeng a-pharmacy along ingkrim mate wrong treatment kipi ajoine paralyze cheplangdet. Jirikindeng ahavar Langsomepi Serli Engleng arong amekar karlitang Joel Phangcho asopo Sion Phangcho inut mistri asai kachoklembom abangphu avam so-ongpo ajok hospital pale damdesi pharmacy along dam pen van keso pu chethansi inut pharmacy Rameswar Chauhan wrong treatment pen ajok Sion Phangcho aphan ingkrim pidet pen paralyze mandet. Bangso wrong treatment pu ajoine hadak arat lapen hamphang asong pen chenglok bazar committee atum thurpak ingsai. Kangsai along Rameswar Chauhan pharmacy inghapsi se chelang nangpo pusi cherai. Anparta Jirikindeng along aron alo kechoklim alo ave pulote pharmacy ingpu longle puta cherai. Baithalangso pen birta pangdakpon Rajen Ronghang, News 24 Karbi Anglong. Jirikindeng Amreng constituency along 20 August 2019, pini dak Jirikindeng angkang along inut pharmacy kangkuli lapen alangli men ta neli detpo, Rameswar Chauhan pu alangli. Mane aningkan pen dak Jirikindeng along pharmacy nangkebi pen pini dak wrong treatment pen ajok nelitum dak pini Jirikindeng police station angno along chingrum nangkoklo. Lapen laso akeso alangli nangchethanlo, dak kachingvai ateng pen, kachingvai ateng pulote alangli akeso ke amoi keso pusi alangli pharmacy along damlo. Pharmacy along dam pensi treatment pidunlo. Laso treatment kipidun abang aslip pidundedet ajoine maduta mahu pronglo. Lasi laso treatment det pen arni hini pen ta recently amat laso reaction kopi. Mane keso abangke, non abangke amoi keso pensi paralyze atu abang dam. Four lane atovar keselam pon along ahokpet patta dokok atum aphansi compensation atangka pinangji. Kali pulote KFA pen High Court along case piponji. Pini Karbi Farmer Association methang asai hem along pherangke amei kangni pon bangso along non malom four lane atovar kaselam ponbom Lohorijan anat selam ponbomlo, lasi bangso along kedovek patta kedo atum compensation atangka kelongdundedet ajok KFA pen ritarle ponlo. Bangso along Mondol lapen SK atumsi methang amen chetha pon-et ajok KFA atum sodak pen pinrem ponlo lapen non malom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen EM Amarsing Tisso atum adim aklong paledamsi ahokpet pen patta kedo atum aphansi compensation atangka pipon nangji pusi KFA asong pen kehang pon. Jongsi KFA atum pen kehang pon patepekdet pulote High Court along case pidamji pusi KFA meiphu Tinku Ingti lapen kongchunbang Soron Sing Rongpi atum pen pherangke amei along ningje pon. Diphu Ser Longjon along Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act Scheme 2017 to 2018 aningkan apharman Lumbajong Development Block pen kedengpon slab culvert sika lakh pho tangka padam-et aphi ta akam patangtedet. Kachinidun ateng ke sika lakh pho atangka contractor atum panglim-etlo lapen kapatangji ke heloving alamlo pusi hadak arat atum than. Bangso asai along kelang arpu Lumbajong Development Block JE Jit Ingti henlo puta than. Pu JE Jit Ingti kachethan ateng ke bangso asai patangvek nangji. Lapen ahoklo lakh pho atangka ke ulai-etlo contractor atum pusi alangli chethan seta patangvek nangji pusi contractor VDC barim Arnold Rongchehon lapen Arya Sangho Hanse Sangho atum aphan than pachinipo puta chethan seta ketang ketangte ke mo aphisi chinipo. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.